لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. من, sapane wong, قاتل kang lamon perrang sapa sè man. Parlone, لتكون supaya ono apa كلمة الله kalimahe Gusti Allah, apa كلمة الله kalimahe Gusti Allah, هي kang utawi si كلمة الله iku العليا kang luhur, فهو mongko utawi man, من قاتل iku في سبيل الله mate ing dalem negakaken agamane Gusti Allah. متفق عليه utawi iku hadis muttafaq alaih. Dari Sayyidina Abi Musa Al-Asy'ari, adhâbu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا," barang siapa yang berperang dengan maksud tujuan untuk memuliakan agama Allah, كلمة الله, untuk mengagungkan tanda kebesaran Allah, yakni agama Islam, فهو في سبيل الله, maka orang tersebut tergolong orang yang mati di jalan Allah. Hadis nèka nerrangaghi dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan dalil bahwa أن القتال في سبيل الله يكتب أجره لمن قاتل لتكون كلمة الله هي العليا. Hadis nèka adalah menunjukkan sesungguhnya orang yang berperang karena membela agama Allah agar supaya كلمة الله هي العليا, agama menjadi prioritas utama untuk mengagungkan agama. Khusus kaangghuy orèng sè andi' niat nga' nèka. لتكون كلمة الله هي العليا, maka orèng sè andi' tojjhuwân èngghi panèka mengagungkan agama Allah, nèka orèng sè bhâkal ollèya gelar èngghi panèka sabilillah. Mafhumma dâri hadis nèka, أن من خلا عن هذه الخصلة فليس في سبيل الله. Barang siapa yang dalam niat hatinya, neng dâlem atèna nèka, ta' andi' niat كلمة الله هي العليا, ta' andi' niat untuk mengagungkan agama, bâdâ niat-niat sè laèn, yakni tojjhuwân-tojjhuwân otabâ maksud-maksud sè tertentu, kèng jhellingnga hajâ jihad, jhellingnga hajâ aperrang, tapè bânnè tojjhuwânna كلمة الله هي العليا، فليس في سبيل الله. Bânnè sabilillah nèka. Bânnè sabilillah. Walaupun aperrang. Ngajhâr saompama. Muruk, ngajhâr. Tojjhuwân utamana apa? كلمة الله هي العليا. Bagus. Maka catet orèng ghellâ' membela agamana Ghustè Allah. Tapè mon bânnè karna nèka, bâdâ maksud-maksud tertentu, bâdâ tojjhuwân-tojjhuwân sè laèn, فليس في سبيل الله. Bânnè orèng sè èkoca' sabilillah. Lah, terros dâ' remma mon samangkèn kacamporan, Ustaz? Orèng aperrang nèka dhâng-kadhâng قصد غيرها وهو المغنم. Dia mempunyai tujuan ghanimah. Mon ta' kalabân cara perrang, dâggi' ta' ollè barang rampasan, ollè kendaraan, onta, ollè kendaraan, jhârân, ollè alat-alat perrang. Sehingga abâ'na èberri' kemenangan dening Ghustè Allah bân jhughân berhak ollè harta ghanimah, harta rampasan. Nah, sè penting orèng nèka niyatta كلمة الله هي العليا, tujuan utama, tujuan pokok adalah menegakkan agama Allah dan mengagungkan kalimatullah. Kemudian neng tengnga jhâlân nèka bâdâ niat-niat sè laèn, sè penting nèka pokok tojjhuna. Ghi' tettep èkoca' sabilillah. Ma' bisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an adhâbu, Bismillahirrahmanirrahim. "Laisa 'alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum. Fa idza afadtum min Arafatin fadhkurullaha 'indal masy'aril haram. Wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi laminad dhallin." "Laisa 'alaikum junahun," tidak menjadi, tidak mengapa bagimu junahun, artinya ta' dhâddhi dhusa. "An tabtaghu fadlan min rabbikum," engkau mencari sesuatu fadl daripada Allah. Ayat nèka untuk orèng ibadah haji. Orèng ibadah haji kèng kabbhi adhâghâng, ta' masalah. Sè penting niyatta haji. Arèya mon èjhuwâl dhissa roko' rè larang. Dhâddhi ta' sango pa-apa sakalè la tas jè. Èssè roko' malolo. Dhâr ma' ta' masalah. "Laisa 'alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum." Bâdâ orèng haji kabbhi niyat, ano, engko' kabbhi alako-alako apa? Gaèt. Menunjukkan dâ' jamaah, karena abâ'na sè tao bhâsa Arab. Sehingga abâ'na ollè bhâjârân dâri agaèt nèka. Ngeterraghi jamaah haji dâ' Jabal Rahmah, Jabal Nur, Jabal Tsur, ècarèta'aghi rè bilân Jabal Nur, tempat Nabi ollè wahyu, Jabal Tsur. Kanjeng Nabi dhâk-peddhâk bi' orèng kafir, Jabal Tsur nèka èkoca' Jabal Sapè, Jabal Tsur. Bâdâ è dâlem nèka bâdâ Gua Tsur. Sè bâng-tabâng bi' orèng kafir Kanjeng Nabi, Jabal Tsur. Arapa èkoca' Jabal Sapè? Karena dâri jhâu nèka enga' pudhu'na sapè. Sehingga èkoca' Jabal Tsur, Jabal Sapè. Ècarèta'aghi kabbhi. Tojjhuna ya malè ollè bhâjârân. Ghâbây napa carèta ma' ta' ollè bhâjârân? Tapè tujuan utama haji. Kèng nyarè sampingan. Dâremma, ta' masalah. "Laisa 'alaikum junahun," ta' dhusa. Nah, karena orèng ahajji nèka ollè nga' nèka, maka jihad pun ollè. Mon bâdâ orèng aperrang, tujuan utama, ya hiyal 'ulya, kalimatullahi hiyal 'ulya. Tujuan utama untuk mengagungkan agama Allah, memuliakan agama Allah. Kèng abâ'na, ya mon kalabân ta' cara ngarè, jhâreng pajhât parlona ghanimah, malè semangat. Aperrang ghellâ' malè semangat, sehingga harta rampasan semakin banyak untuk peralatan-peralatan perang. Saompama, saompama. Kèyaè onjhângan, saompama. Tojjhuna, ya kalimatullahi hiyal 'ulya. Ya parkara èberri' bâdâ remma. Kèng ta' dhâddhi tojjhuwân otama, èberri' sakonè', ya la rejekkèna jiyâ, èberri' bânnya', ya ngartè berarti sè ngonjhâng, karè dhâddhi, rèpot. Bârâmma kèyaè, onjhângan nyarè pèssè. Tao ta' kakè dâ' tojjhuna orèng? Narjet nèko, arapa masih narjet? Tokang bhâi mènta bhâjârân, target saarè 100. Kèyaè ta' ollè. Mon sampèyan nyongngo' dâri ngajhina, malarat orèng ngajhi nèka, Pak. Ataonan, apolowan taon para ulama nèka ngajhi amondhuk. Ya pantes. Bânnè ngarghâni ka abâ'na, ngarghâni ka èlmona. Jhâ' kadhâng adâ' pèkè-pèkè. Rodi matur suwun. Saompama bâdâ orèng, kèng mon tojjhuwân otama adalah mencari nèka, ya ta' bhender, ta' teppa'. Mon dakwah ghellâ' tojjhuwân utama ketenaran, popularitas, amplop, mon ghulâ ka amplop. Asomba tandhâ. Bhunten ongghuwân. Èbâghi bi' ghulâ amplop-amplop. Ya, kala. Sini sabâ' kadâ' dâ' iyâ. Na'udzubillah, mon nèka dhâddhi tojjhuwân utama, akhèrra dhâddhi dâremma? Imanuhum fi amplokihim. Hujjatuhum fi amplokihim. Hukmuhum fi amplokihim. Hokomma sesuai pessenan. Ceramana sesuai pessenan. Wo, mon èonjhâng pejabat, dâremma sè kèra acocok. Mon èonjhâng laèn, dhâggi' mon bâdâ neng mano, bhidhâ, mon bâdâ neng istana, bhidhâ, mon bâdâ neng kepresidenan si bhidhâ, mon bâdâ neng dimma kennengnganna pendopo laèn. Bân parlo èkaonèngè, jihad sè palèng molja, afdhalul jihad, kalimatul haqqi 'inda sultanin jair. Jihad palèng otama èngghi panèka mengutarakan dan menyampaikan kebenaran di depan pemimpin yang zalim, sè bejjhât. Jihad nèka, Pak, jihad utama, Pak. Resikona èokom, resikona èpatè'è. Wah, rè ta' dukung, sombhângan palang mèra. Wah, jhâ' sombhâng pondhuk rèya apa rèya? Ngriti ketthok. Wah, bâdâ tang banner, sombong bâdâ di semua. Patoron, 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 ya, ngriti ketthok aja. Afdhalul jihad, palèng otama-otamana perrang, kalimatul haqqi, mengucapkan sesuatu yang hak, yang benar, 'inda sultanin jair, è adâ'na pemimpin sè bejjhât. Èngghi pajhât resikona sanèka, pajhât resikona ghi' nga' para habaib nèka amponan. Para ulama sè lurus, para habaib sè memperjuangkan agama, ghi nèka pon sampèyan onèng dhibi' amponan nga' napa amponan. Anèka kala afdhalul jihad. Dhâddhi saompama orèng nèka neng tengnga jhâlân, hajjiyân, nemmo dhâghângan neng Mekkah, ta' masalah. Andi' tarètan è ka'issa. Ta' bârâssa juwâl bakso. Majji jiyâ, dâremma, ta' apa-apa, dâremma. Juwâl wèci, juwâl bakso. Orèng ka'issa nèka gawok-gawok ka sabhârâng. Bâdâ bakso sidul, bâdâ. Bâdâ napa, pecel. Ya, karena rang-korang orèng, jamaah haji, karena dhâ'ârân ka'issa nèka pon ta' saè. Bânnè masa'anna. Dhâghing satengnga masa', bhâbâng, pokok satengnga masa' malolo. Ta' nyaman kakananna. Akhèrra, abâ'na andi' kapènterran amasa', amasa' èjuwâl. Bagus. "Laisa 'alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum." Karena haji nèka jhughân ta' ponapa orèng napa mencari kamodâ'ân dâri Ghustè Allah, kalebbiyan dâri Ghustè Allah. "Fa inna dzalika la yunafi fadilatal haji, fakadzalika fi ghairihi." Karena ayat nèka tidak menafikan keutamaan haji, fadilatul haji, ta' èlangngaghi, walaupun dengan ada niatan yang seperti itu, yakni ingin menjual sesuatu sè berharga sè è ka'issa, kakanan, masalan apapun, juwâl aki', ngèbâ aki', ettos aki', ettok bersih juwâl dhâsarraghi. "Laisa 'alaikum junahun," karena nèka jhughân ta' menafikan fadilah daripada haji. "Fakadzalika fi ghairihi." Maka selain daripada haji pun kennèng. Napa? Jihad kennèng. Kennèng, dakwah ya kennèng. Sè penting kan niyat. Ta' sampèyan jhâ' ngorang, jhâ' ngaranèn orèng nyarè amplop, jhâ' nyarè kakanan, nyarè apa. Sampèyan ta' onèng ka niyatta ulama, ta' onèng ka niyatta kèyaè. Jhâ' suudzon, jhâ' menvonis ulama nèka bânnè kellas kaulâ bi' sampèyan. Mungkin kalabân sè èparèngè orèng ghellâ' èbâghi kaangghuy dakwah sè laèn, bangun pondhuk, andi' ana' yatim. Sampèyan kan ta' onèng. Sampèyan ta' onèng. Karo taon aku onjhung nobun arè jiyâ. Ghânjiyân engko' ta' nyaman dhibi' engko'. Dâ' remma' apa rè la bâjâna? La mampong nemmo lebbun, ila iyâ bhâi. Iyâ la. Sampèyan mè' tarèma kabbhi, la dâ' remma rèng mampong bâdâ lebbun. Iyâ la. Nah. Al-muhim, dâri hadis nèka, al-ba'its, sè dhâddhi pembangkit nèka bânnè amplop. Sè dhâddhi pembangkit nèka bânnè dhâghângan. Kalimatullahi hiyal Aulia. Ghi pajhât dâ' remma pajhât, sètan pajhât dâteng. Pajhât dâteng, tèpès. Tan-tarètan, warowaè. Tapè ta' membedakan ceramana pancet ya abit. Ya nyaman panyampèna. Ya ta' polana pès-tèpès pas mola ta' èberri' lagu sakalè. Jhâ' sakejjhâ' biyasana 30 mennit, bârâmpa 10 mennit, adhu, pès-tèpès. Nah, dhâddhi mon tojjhuwân utamana nèka ghi ta' ollè ponapa, ghi karo nèka pon niyatta ponan. Niyatta coma nèka ponan. Nah, ketika Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ètanya'aghi bi' para sahabat, "Ya Rasulullah, ara'aita rajulan ghaza yaltamisul ajra wa dzikra?" Bâdâ orèng ngarebbhâghi, bâdâ orèng aperrang kèng abâ'na ghellâ' nyarè ghânjhârân, jhughân nyarè dzikir, jhughân nyarè obâng, ya Rasulullah. Qala, "La syai'a lahu," fa'adaha tsalatsan. "La syai'a lahu, la syai'a lahu, la syai'a lahu." Wis, ta' ollè pa-apa, can Kanjeng Nabi. Fa'adaha tsalatsan. Tsumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Innallaha ta'ala la yaqbalu minal amal illa ma kana khalisan wabtagha bihi wajhah." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidaklah akan menerima amal daripada seseorang kecuali yang ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang selalu mengharapkan keridhoannya. Ya, wabtagha bihi wajhah. Qultu, dhâbuna ulama nèka, "Fayakunu hadza dalilan ala annahu," ini adalah pertanda dalil, mon pajhât ba'its pembangkit daripada orèng sè aperrang ghellâ' nyarè dhunnya, la syai'a lahu. Ta' ollè pa-apa. Ya ollè amplop tok jiyâ la. Coma ollè ghanimah, ollè harta rampasan. Tapè ta' ollè ghânjhârân dâri Ghustè Allah. Nah. "Idza stawal ba'itsani al-ajru wa dzikru," matsalan. Seandainya padâ, semangatta 50-50. 50% ya ghanimah, 50% ya ghânjhârân. Lha, mon padâ. Arèya anu, berkat mata'an rèya. Dhâddhi mon berkatè kèyaè jhâ' sa'-massa' malolo. Berkat rajâ, nasè'na bânnya', adhu, jhuko' nè'-kènè' sarajâ. Kèyaè ngaku mellak tapè kakè mon ngakan. Wah, ngakan nasè' malolo. Sakalè-kalè jhâ' mata'an, dâ' la. Jhâ' la-bâlâ bâ'na tok. Dhâddhi masè ta' kakan 2 bulân ta' bâu. Kaulâ marè berkat èkakaloppaè montor. Jhuko'na ghâggâr, jhâ' ma' amès can ko'. Lè' korobung bilis. Hajâl mata'an. Masè 2 arè ta' èpatoron, aman dâ' iyâ. Adhu, nasè'na ollè jata, sama konèng ro lè. Jhuko'na ollèna rowa, ollèna kurban ro lè. Èsabâ' freezer. Oh, la ta' kèya sakalè. Sama padâ, padâ. 50% rèya semangat jihad, 50% nyarè ghanimah, 50% dakwah, 50% ya nyarè jiyâ. Dâ' remma mon padâ jiyâ. Saompama, "Idza stawal ba'itsani al-ajru wa dzikru," matsalan, nyarè pahala, al-ajru yakni, ghellâ' sè ètanya'aghi dâ' ka Kanjeng Nabi, "Ara'aita rajulan ghaza yaltamisul ajra wa dzikra?" Nyarè, iyâ nyarè bhâjârân, karena sè èsebbhut kaadâ' bhâjârân apa? Sè ètanya'aghi dâ' ka Kanjeng Nabi. Hadis sè ètanya, apa hadis? "Idza ara'aita," bagaimana pendapatmu ya Rasulullah, rajulan, orang laki-laki, ghaza, yang berperang, yaltamisu, mencari, al-ajra, bayaran, nyarè ujro. Wa dzikra, bân mencari dzikir, yakni nyarè ghânjhârân. Karena sè ètanya'aghi, "Wah, apa bhâjârân kaadâ'?" "La syai'a lahu, la syai'a lahu, la syai'a lahu," can Kanjeng Nabi. "Ta' ollè pa-apa, ta' ollè pa-apa, ta' ollè pa-apa." Maksudnya ghânjhârânna ta' ollè pa-apa. Ya ollè jiyâ tok la. Ollè bhâjârân tok jiyâ. Mon padâ. Ya bhâjârân, ya ghânjhârân. Dâ' remma mon saompama padâ. Bisa ta' kira-kira? Iyâ bhâjârân, iyâ ghânjhârân. Maka dhâbuwâghi bân ulama, "Idza stawal ba'itsani al-ajru wa dzikru matsalan, batalal ajru." Maka mon bâdâ orèng rèya nyarè bhâjârân bân nyarè napa nyamana, nyarè dzikir, maka nèka termasuk bhârâng sè mabhâtal dâ' ka ghânjhârân sè anyama nyarè bhâjârân nèka. Mon pajhât aropa dzikir. Karena amal dzikir nè ta' padâ, napa nyamana, amal perrang nèka ta' padâ bhâreng amal-amal sè laèn, bhidhâ bi' solat. Apa solat? Bo, mon ècampor riya', oh, ta' ètarèma. Ada istilahna fifty-fifty. Ya ikhlas, ya sombong, sobung. Ta' nyaman mon padâ jiyâ. Enjâ', engko' ta' anu, engko' haji, anu apa? Apa nyamana? Pasar engko', solat engko' ikhlas karena Gusti Allah. Kèng bâdâ riya'an, bâdâ sombongnga, ta' bisa. Bhidhâ bhâreng nèka, bhidhâ bi' orèng jihad, Pak. Karena orèng jihad nèka ta' sakabhina orèng mampu. Bâdâ kebutuhan sè untuk keluarga, bâdâ kebutuhan untuk alat perang, butuh dhâ'âr, macem-macem. Karena amal sè nga' nèka membutuhkan ghanimah, harta rampasan. Akhirnya mon saompama, napa nyamana, saompama saparo, mabhâtal ka ghânjhârân. Tetapi mon ta' dhâddhi tojjhuwân utama, tetep ètarèma dening Gusti Allah. Dhâddhi mon riya', takabbur, ujub, sum'ah, torè pojhi orèng, ya tetep bhâtal ghânjhârân ghellâ'. Jhâ' padâ'aghi bhâreng laènna, jhâ' padâ'aghi bhâreng orèng sè, napa nyamana, orèng ajihad. Nah, oleh karena ka'dinto, bâdâ bab bi'-dhibi'. Jhâ' sampè' por-campor, jhâ' sampè' long-papolong. Nah, jadi, alhamdulillah, dari hadis nèka banyak faedah, ya. Banyak faedah sè bisa èambil. Silahkan sampèyan abangun masjid. Terros tokangnga dâ' remma, ta' ollè narèma bhâjârân. Ya ollè, dâ' remma cè' tokang, Pak. Enjâ', engko' ta' niyat nyarè bhâjârân, engko' abangun masjid rèya. Èberri', alhamdulillah. Apa ta' ollè? Ya tetep ollè ghânjhârân. Sabâb abâ' niyat ro'-noro' abangun masjid. Tapè abâ' ollè bhâjârân, arapa jhâ' pajhât tokang dâ' remma. Abâ' nè bhuto keluarga. Kèng tojjhuwân utama bânnè nyarè bhâjârân dâri masjid. Apa polè amerri' regghâ, sama sakalè ta' amerri' regghâ, sè berri'en, sè ikhlassa. Lho, nèka ollè ghânjhârân. Oh, ta' ollè ghânjhârân, ya jhâ' narèma bhâjârân. Ya enjâ'. Ta' sakabbhina moro langsung èvonis padâ bhâreng, bhidhâ bhâreng orèng sè riya', orèng sè takabbur, orèng sè sombong, orèng sè ujub, bangga diri. Ta' kennèng mon nèka sama sakalè, empon. Jhâ' sampè' ranah-ranah anu nèka ponan, sè sanget dilarang keras, jhâ' sampè' mencampuri amal kaulâ bân panjhennengngan. Adapun mon nga' nèka, ghanimah, harta rampasan, orèng sè haji ghellâ' jhughân bhuto sango. Engko' ta' andi' sango, tang sango kemma? Ya arèya engko'. Amantowa burung, roko' bânnya' ghâbây nonjo, ya kèbâ juwâl dhissa' la jhâ' ghâbây sango la. Ta' masalah, ta' masalah, bâdhân bânnya'. Satèpa' juwâl 100.000, paju. Sampèyan adhâghâng ka'issa pon. Daftar haji, ngèbâ roko', parkara ghi' bandara èbuwâng, ya tao. Sakabbhina orèng terpenter mon bârâ' neng manca nèka, Pak, terpenter. Pokok mon la andi' kalebbiyan bâdâ dhissa jhâ' ghâmpang pokok. Tao bhâsa Arab, waduh, ghâmpang ngaterraghi jamaah. La ngoca' dhâggi' bâli polè ka tokon, "Engko' tang jamaah mellè dânato, kemma, hatil bakhsis, berri' persen engko', berri' sajodo, berri' hambal, itu sama mellè." Mon Maji Busro rè enjâ', ta' tao bhâsa Arab, anyarè bhâsa Arab ghuwâ, terowongan. Aina? Syada? Ah, terowongan. Ta' ngartè ca'na Arab, ah. Terowongan. Ini Maji Busro nih. Ta' tao bhâsa Arab terowongan, tanya terowongan, akhirnya ya deh, ya entah. Ya, bânnè terowongan Mina mon jiyâ. Terowonganna ana' mon jiyâ. La ilaha illallah. Pon, moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Jhâ' kèng nèka èlmo, ya. Na'am, dhâddhi sampèyan jhâ' sampè' napa ngaranè ulama ro dâ' iyâ polana enten, pon neng-enneng, neng-enneng. Sè omongan bab jiyâ la, kakè bânnè pa-apa bhândhing bi' orèng-orèng sè hebat-hebat nga' nèka. Bâdâ tojjhuwân sè laèn, èngghi. Moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala shalatin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatik wa midada kalimatik. ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك غافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك. ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا لنا وقرابات لنا في ديننا ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل وأصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد، إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين، أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها، خصوصا مهاجر الله أحمد بن عيسى وسيدنا علي خلع قاسم الفقيه المقدم، جميع ساداتنا آل باعلوي، خصوصا لأرواح مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد بن عبد الله وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير وعافية، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحات في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ارحمنا يا أرحم الراحمين واغفر لنا يا خير الغافرين. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين.